SECOMS husu adisionál tokon rua resin atu selu funsionáriu kazuais no kontratadu sira iha tinan 2026. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ho instituisaun tutela sira aprezenta ona tetu no proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ba Komité Revizaun Orsamentál. Antes ne'e, SECOMS submete tetu inisiál ho montante tokon ualu resin, no simu tetu fiskál husi Ministériu Finansas hamutuk tokon haat resin, maibé SECOMS husu tan adisionál tokon rua resin atu selu funsionáriu kazuais no kontratadu sira hamutuk 157, no mós atu apoia atividade kobertura iha tinan 2026. Ami-nia submisaun inisiál ba Orsamentu Jerál 2026 ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e 8 milhões. Maibé depois de verifikasaun, análize husi Ministériu Finansas, maka ami hetan tetu orsamentu, SECOMS hetan 4.5. I ohin ami aprezenta tetu ida-ne'e, i ami mai aprezenta mós ami-nia adisionál. Ami lori mós adisionál 2.5. I adisionál 2.5 ne'e, primeiru atu reforsa, atu kontinua nafatin saláriu vensimentus ba funsionárius kontratadu kazuál sira 157 iha SECOMS nian. No mós atu husu mós nafatin orsamentu 100 mil ba iha SECOMS atu apoiu ba jornalista sira atu halo kobertura ba atividade señór Primeiru-Ministru nian. Ker ne'e iha nasionál, no mós iha estranjeiru. Aleinde ne'e, SECOMS nia programa ba tinan 2026 mak kontinua fasilita formasaun ba jornalista sira iha lian portugés, ne'ebé servisu hamutuk ho Institutu Camões liuhusi programa CLJ. Daudaun ne'e, SECOMS nia ezekusaun atinje ona pursentu 59.5, husi ezekusaun ne'e, boot liu ne'e mak transferénsia públika. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.